Хуры фыццаг тынтӕ сӕ уӕрӕх цӕнгтӕ нӕма айтынг кодтой Хъазыбеджы хохы сӕрмӕ, афтӕ сӕууон уады сӕ сӕрмӕ хъусгӕ зӕронд дзӕбидыр былгӕрон ӕрхуыссыд. Цымӕ бирӕ хъуыдытӕ ис йӕ сӕры? Ничи йӕ базондзӕн бӕлвырд. Фӕлӕ цӕуыл хъуыды кӕна, уый йын бӕгуыдӕр ис. Рагӕй цӕуы ацы дзугы разӕй. Рагӕй сын амоны кӕм ис хуыздӕр бынӕттӕ хизӕнтӕн. Хъахъхъӕны сӕ фыдгӕнӕгӕй, ахуыр кӕны рӕзгӕ фӕлтӕр. Ӕцӕг хӕххон у, ницӕмӕй тӕрсы. Фӕлӕ ацы хатт катай ныххауд. Цы сомбоныл сӕмбӕлдзысты йӕ сӕныччытӕ, цы зындзинӕдтыл? Дзӕбидыртӕ эндемиктӕ сты. Кӕм райгуырынц, мӕлгӕ дӕр уым хъуамӕ акӕной. Ацы дзӕбидыр дӕр ам базӕронд. Сӕныккӕй-иу цалынмӕ йӕ мад хызтис, уӕдмӕ ам гӕппытӕ кодта. Сӕрд сырдӕн хорз у кӕдфӕнды дӕр. Хӕринаг бирӕ, ӕмбӕлттӕ дӕр. Семӕ та тугдзых хӕстӕг не рбауӕнддзӕн. Дзӕбидыртӕй искӕцы уӕлиау фӕлӕууы ӕмӕ лӕмбынӕг кӕсы, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы макӕцӕй фӕзына знаг. Знаджы тӕфаг куы фӕхатынц, уӕд та лидзгӕ. Лидзынӕй ӕвзӕрдӕр ницы ис айнӕг къӕдзӕхтыл. Фӕлӕ дзӕбидыры ӕрдз хорз бацӕттӕ кодта. Йӕ къӕйсӕфтӕгджын къӕхтӕ афтӕ конд сты, ӕмӕ къулгонд авгыл дӕр ӕвӕццӕгӕн ацӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ ӕнцонтӕй сӕ сӕр къӕдзӕхты фснайынц. Уым сӕ ничи баййафдзӕн ӕмӕ цъассыты бамбӕхсдзысты. Раздӕр-иу сӕ адӕм ам дӕр ссардтой, Фӕлӕ ныры рӕстӕг уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ цуаны цӕуӕн нӕй ӕмӕ сӕныччытӕн ис байрӕзын, кӕрдӕгӕй бафсӕдын. Уӕдмӕ та дзугтӕ хӕхтӕм ацӕуынц. Дзӕбидыртӕ денджызы ӕмвӕзӕй 2500 метры уӕлдӕр цӕрынц. Уыйбӕрц лӕгдзинад кӕмӕ разына ӕмӕ сӕм чи схиза, уый ма хъуамӕ тынг сусӕгӕй бахъуызын дӕр зона. Дзугӕн уыцы иу уысмы гӕнӕн ис ӕмӕ фондз хъахъхъӕнӕджы бӕрц уа. Стӕй ӕхсгӕ дӕр хъуамӕ хорз кӕна. Кӕд ӕм ахӕм миниуджытӕ уа, уӕд ын Ӕфсати йӕ фосӕй хай нӕ бахӕлӕг кӕндзӕн. Фӕлӕ зӕронд дзӕбидыр ахӕмты рагӕй нал федта. Йӕ фыд ма йын дзырдта, куыд диссаджы лӕгтӕ-иу сыл цуан кодтой раздӕр, цы цымыдисаг хъаруджын ӕмӕ ӕвзыгъд уыдысты. Бирӕ сӕ фӕмардтой, фӕлӕ иу дӕр дзӕгъӕлмард не рцыд. Цӕрын сӕ хъуыдис уыдоны дӕр, сӕ бинонтӕ дарын. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзӕбидыры дзидзайӕ ирвӕзтысты азӕй-азмӕ. Фӕлтӕртӕ хъомыл кодтой, дугтӕ ӕмӕ уавӕртӕ ивтой. Куы бахъомыл ис нӕ дзӕбидыр, уӕд тохы раргом хорз раздзог дзы кӕй рауайдзӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хицауы бынат не суӕгъд кодта. Бирӕтӕ йӕм быцӕу кодтой, цыдысты йӕм тыхагур, фӕлӕ ацы комы, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Кавказы хӕхты нӕ дзӕбидырӕй тыхджындӕр нырма нӕ райгуырд. Дзӕбидыртӕ кӕд цалдӕр хуызы сты, уӕддӕр дзы махмӕ кӕцы цӕры, уый хъауджы кӕны йӕ сыкъатӕй. Дӕргъмӕ сырӕзынц метры мӕ ӕрдӕджы бӕрц. Бӕзӕрхыгӕй ӕвзыгъд хӕссы. Кӕм цӕры, уыцы бӕрзӕндтӕм бирӕгъ, стай ӕмӕ йӕ хидтемӕ стӕм хатт сычъитӕ схизынц. Иннӕ сырдтӕ нӕ фӕразынц ахӕм бынӕтты цӕрын. Уӕлдай зын цард дзы зымӕджы скӕны. Ам уады ниуын мӕлӕты мынӕг хъӕлӕс фесты. Сырдтӕн ацы рӕстӕгӕй зындӕр рӕстӕг нӕй. Суанг ма бирӕгъ дӕр хуыздӕр цардагур быдыртӕм айсы йӕхи. Фӕлӕ нӕ дзӕбидыры дзуг фыддӕр рӕстӕджытӕ дӕр зоны. Зымӕг цуаны рӕстӕг у, фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ лӕмбынӕг кӕсы цуанӕтты хӕдзарад. Алы цуанон дӕр дзӕбидыр цуан цӕуыны размӕ хъуамӕ лицензи райса. Уымӕй уӕлдай иунӕгӕй цӕуыны бар никӕмӕн ис. Хӕдзарадӕй исчи семӕ ӕнӕмӕнг рацӕуы. Цӕмӕн? Цӕмӕй кӕнӕ ӕгӕр ӕрыгон дзӕбидыр ма фехсой, кӕнӕ цӕфӕй дӕр ма ныууадзой. Цӕф сырд тӕригъӕд у, уӕлдайдӕр та хохы. Мӕлгӕ ӕнӕмӕнг кӕндзӕн, фӕлӕ удхаргӕнгӕ. Ӕмӕ ахӕм тӕригъӕды бацӕуын мардӕрцыд у. Алфамбылай нӕ территори чи у, уым нӕм ис где-то 2000 мӕрдӕгы бӕрц дзӕбидыртӕ. Йӕ ахӕм дзугтӕ ис мӕ иумӕ 400, 500, 200 ахӕм дзугтӕ нӕм ис мӕ мӕнӕ ӕрбацӕугӕ адӕмӕй бирӕтӕ сӕ куы фенынц, уӕд дис фӕкӕнынц, уыйбӕрц дзӕбидыртӕ, дам, иумӕ куыд сты, зӕгъгӕ. Ӕнӕкӕрон дуг а зӕххыл нӕй ӕмӕ зымӕг дӕр искуы фӕуд кӕндзӕн. Цард та ног зылд ӕркӕндзӕн ӕмӕ та дзӕбидыртӕн сӕ хуыздӕр рӕстӕджытӕ райдайдзысты. Дзӕбидыртӕ тӕккӕ базымӕуат кодтой, зымӕг ахицӕни тӕккӕ хуызӕ кӕрдӕг фӕзындис, мӕ бындӕр цӕуынц ныртӕккӕ сӕ сӕгътӕ тӕккӕ мӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм где-то майы кӕрӕтты уызӕн зайдзысты, сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕни. Ӕви та фӕстаг азты ӕвидӕр дзӕбидыртӕ нӕм бирӕ ис, фӕфылдӕр сты афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ сын цӕххытӕ нывӕрдтам ныртӕккӕ ерсын цӕхдарӕгтӕм, тӕккӕ уалдзӕг кӕрдӕг куы райдайы цъӕх кӕнын, зӕвӕтджын цӕхмӕ тынгдӕр цӕуын сӕрсын хъӕуы. Цъититы сӕрмӕ дӕр цӕхтӕ ӕвӕрд фӕцӕуы мӕнӕ уырдӕм. Лӕппутӕ сӕх се ккой схӕссынц уӕлӕмӕ, ацӕуынц ӕхсӕвыдтӕ дӕр. Мах хӕдзарады ис 2000 мӕрдӕг бӕрц дзӕбидыртӕ. Нал аз сын мӕнӕ сӕрдыгон куы ныззайынц уже, йӕ уӕд сын нымад ӕрцӕуынц. Цалынмӕ сӕм адӕм ахӕм лӕмбынӕг дарынц сӕ хъус, уӕдмӕ сын фесӕфынӕй тас нӕу. Нӕ дзӕбидыры ничи никуы басаста, фӕлӕ рӕстӕг ӕрцыд, ӕмӕ ацы уалдзӕг йӕ дзугы разӕй йӕ фыртты тыхджындӕр, фидардӕр ӕмӕ даргъ сыкъаджын ацӕудзӕн. Уый та ӕнустӕм баззайдзӕн ӕнусон хӕхтӕн сӕ ӕгомыг хъахъхъӕнӕгӕй.